Убла хызкуа, аҿыханҵеи аскульптуреи рхырхарҭала еиҿкаау ацәыргақәҵа ауаа рацәа ҭааит. Амиран Адлеиба иҟазараҿы иалукаартә иҟоуп Аԥсны аҭоурых, ауаажәларратә ԥсҭазаараҿы ахҭыс хадақәа ртема. Аекспозициа аганахьала уахәаԥшуазар ибеиоуп, иаҳҳәап, Амиран иаб Сардион Адлеиба ипортрет. Иаарԥшуп араҟа иара убас алирики аромантизми зҵоу аусумҭақәа, иаҳҳәап, аԥҳәыс лхаҿсахьа. Аусурақәа зегьы еиԥшым, аха дара зегьы ирзеиԥшу акоуп, даҽакы иламҩашьо арҿиаҩы истили инапкамҭеи. Аскульптура инаваргыланы, сара, иареи сареи ҳанеибадыр Қарҭ академиа ҳанҭалаз ауп, убасҟангьы абри аԥшшәы икон аформа инаваргыланы. Уи иара ҳа ҳҿы ус иҟан, аскульптор ԥшшәыла дыҩыр ҟалаӡомызт, ԥшшәыла иҩуа скульптура ҟаиҵар ҟалаӡомызт. Уи, нас, усшәа акы ианҵамкәан ус еибыҳәаны иҟан, аха ари аԥҟарақәа зегьы Амиран еилеигеит, иахьа еивагылоуп ԥшшәылагьы, иара аграфикагьы, аформагьы. Ацәыргақәҵа Амиран Адлеиба ииубилеи инақәыршәаны еиҿкаауп. Сынтәа иара ихыҵит 70 шықәса. Еиқәыршәоуп иара еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы иаԥиҵаз иусумҭақәа рыла. Аџьаз, анышәаԥшь ирылху аскульптурақәа 50-и, акарандашь, ахәша, арацәа рыла иҭыху 40 сахьеи. Абра заҟа жәбо аҟара ҩба-хԥа арахь ицәырган, шаҟа усумҭа ыҟоу сара ибзианы издыруеит. Урҭгьы мышкызны дасу рыԥсҭазаарақәа роуп ҳәа сгәы иаанагоит ахәаԥшҩы иҿаԥхьа. Зегь раҳа ихадоу абриоуп, ауаҩы аханатә даналага инаркны, иахьа уажәраанӡагьы икалам аакамыршәӡакәа ишырҳәо еиԥш, иара амаҵ ахьазиуа. Даараӡа ҩнуҵҟала иааҟаиҵоз зегьы дрызҭеины, икылшәаа абри акы агны даанымгыло, гәык-ԥсыкала иԥсы ихы ақәҵаны, илшо, ихы дмеигӡаӡакәан иҟаиҵо усумҭақәа роуп иахьа абра иаабо зегьы. Иарбан темазаалакгьы дзызнеиуа ара ирацәоуп, дызхьымҵасыз атема ыҟаӡам. Апортрет ажанр акәзар, ирацәоуп ара иааирԥшыз ахаҿсахьақәа. Амонументалтә скульптура аганахьала ҳҳәозар, иаԥиҵахьоу иусумҭақәа. Амиран Адлеиба искульптурақәа уанрыхәаԥшуа, зыԥсы ҭоу акеиԥш иудукылар ауеит. Ишдыру еиԥш, аскульптура ԥсуеит иара бызшәа уақәымшәар. Аха Амиран Адлеиба иусумҭақәа зегьы рхатә ҷыдарақәа рымоуп, ицәажәоит ҳәа рҳәон ацәыргақәҵа иаҭааз. Иахьа абра азал аҿы ахьыҩноу ижәбарҭоуп еиуеиԥшым апортретқәа. Зегьы ирыцәқәыԥҳан аӡәгәаҭара мҩаԥысуеит Амиран Сардион-иԥа иаб исахьа иҟаиҵаз, аҵак иамоу, ахаҿсахьа аҽеиқәыршәо, аҟазшьа аҽаархәо, ҳахәаԥшуазар, Аԥсны акультура, шәара зегь ҳахьӡала иҳауит даараӡа акрызҵазкуа, даараӡа зҟазара ӷәӷәа аныԥшуа Амиран Адлеиба иаб ихаҿсахьа. Амиран иусумҭақәа уанрыхәаԥшуа, ицәажәара уаназыӡырҩуа, ииҩыз уанаԥхьо, Амиран Адлеиба зны дскульпторуп, зны дпоетуп, зны дфилософуп. Сара убарҭ азанааҭқәа, убарҭ ахырхарҭақәа ирыцсҵоит. Сара анаука аус адзуло аӡә иаҳасаб ала, Амиран дыҭҵааҩуп аԥхьа дыргыланы. Избан акәзар, иусумҭақәа зегьы ирыҵоуп аҭҵаара, аԥшаара, агәаҭара. Амиран Адлеиба аскульптуреи асахьаҭыхреи инапы анрылаикуаз дқәыԥшын. Аныррагьы изҭаз, дахьиз, дахьааӡаз ақыҭа Ҷлоу аԥсабара ԥшӡа ауп. Иара убас Амиран Сардион-иԥа иан ибзиаӡаны анхара-анҵыра лнапы иадыруан. Иҟалҵоз зегьы асахьаҭыхҩы иеиԥш дацклаԥшуан. Аҩныргыларатә маҭәахәқәа аныҟамыз аҩны ргәы ҟалҵон анышәаԥшьи аԥслымӡи еилаҵаны. Убри шыҟалҵоз Амиран хәыҷгьы ибон, аинтерес шьҭыхуа анышәаԥшь аус адиуло далагеит. Амиран Адлеиба аҭоурых аҿы шәышықәса рашьҭахьгьы иаанижьыз иусумҭақәа рылоуп аԥсуаа жәлар рыхьӡ зырҳәо. Усоуп са изеилыскаауа, иҟалозар, аԥсҭазаараҿы иара иҟаиҵаз иусумҭақәа пату ақәҵашьа ҳақәшәаны, ихәҭоу дырны Анцәа ҳҟаиҵа. Абжьаратәи абиԥараҿы иналукааша, ҟазарала иичаԥаз абаҟақәа рацәоуп. Инаҷны иазгәасҭоит, ихадароу абаҟа Аҟәа ашҭа агәҭаны иҭахаз ирызку. Нас Александр Чачба Шервашиӡе ибаҟа хазына. Сара убарҭ сгәаԥхоит, аҟаза еилызкаауа среиуӡам, аха иаԥҵамҭақәа зегьы избахьеит, иахьагьы шәа шәааиаанӡа сааины избахьан. Ус имоуп ҟазшьас. Аус аҵара аус аҿы дызҿума, аҩызцәа ҳанеицу, ҳаицума, чарак аҿы дыҟоума, абиҟазара дазхәыцуан. Џьара иԥылар ҟалар, акы анигәалашәак, дхынҳәны амастерскоиаҿ днеины ирҽеиуан. Ацәыргақәҵа даҭааит иара убас Аԥсны акультура министр Даур Ақаҩба. Иара иазгәеиҭеит асахьаҭыхратә ҟазара ашьақәгылареи аҿиареи рҟны Амиран Адлеиба ипрофессионалтә ҟазара шшаҳараку. Ишәыдысныҳәалар сҭахуп иахьатәи амш, иахьатәи ашықәс иубилеи шықәсуп ҳәа шәзыҳәан, иахьа ацәыргақәҵа абра иаҳауп шәыхьӡала, убри аҟынтә ишәыдысныҳәалар сҭахуп, ишәзеиӷьасшьар сҭахуп агәабзиара, агәамч, аманшәалара, ақәҿиара ду. Амиран Сардион-иԥа изы ари ашықәс аҵак ду амоуп. Сынтәа иара ихҵан Аԥсны жәлар рсахьаҭыхҩы ҳәа аҳаҭыртә хьӡы. Сара сҟазара хәыҷ акәӡам сзыргәырӷьо, иашаны срышьҭан. Шәара сахьшәыхәо, шәа шәзоуп са сызгәырӷьо. Абри ишәыдызгалазгьы сҟазара хәыҷы. Ус сгәы иаанаго, ҵакыла ажәлар шәҟынтә иаазгаз џьысшьо. Ус иаҳа уашьыри ус иҟамда. Убри нжьындырны, шәара ишәтәымкәа, наҟ ааҵрахь акәымкәа, иаҳа уашьыри шәара шәҿахәы зҳәонда. Убри ауп сара схықәкы. Исылшаз ахәыҷы ҟасҵеит, еиӷьыз сҭахын, еиӷьыз сашьҭан, схгьы зжьон, иҵегь сеиӷьыз џьысшьон, аха ари асаркьеиԥш ухықәкы нарбозаап. Аԥсуа сахьаҭыхҩы, аскульптор, асахьаҭыхыҩцәа реидгыла алахәыла, Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭа аиҳабы, 55 шықәса инарзынаԥшуа, зыԥсҭазаара аҟазара иазызкыз Амиран Адлеиба ицәыргақәҵа иаҭаар зҭаху зегьы лаҵара 19-нӡа уи азы алшара шәымоуп. Сариа Кәарцхьиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.